Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo ass-agi, nuɣal-d les recettes-nneɣ. Ass-agi wwiɣ-awen-id la recette le gratin les pommes de terre, poulet, champignons au four. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant ɣef les commentaires-nwen imelḥanen akka am kenwi. Ad ken-iḥrez Rebbi, tḥemmlem-iyi, même nekkini ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, akken i wen-id-qqareɣ, toujours qqareɣ-awen-id, vous êtes ma deuxième famille. Ad ken-id-issefreḥ Rebbi, ad ken-id-ssefraḥem s les commentaires imelḥanen, akken i wen-id-qqareɣ kul brid. Dagini ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Ṭṭfeɣ-d lmeqli, ǧǧiɣ-tt armi teḥma, xedmeɣ-as dagini udi, rniɣ-as ciṭuḥ n zzit. Ma txedmemt udi, ilaq ad s-ternumt ciṭuḥ n zzit i wakken udi-nni-nkent ur ireqq ara. Dagini gezmeɣ lbaṭaṭa akka i twalam d tamecṭuḥt, les petits carrés. Dagini ad ɛeddiɣ ad tt-melḥeɣ, sxedmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi bac ad teww lbaṭaṭa-nkent, ilaq ad s-tḥekmemt i lgaz. Dagi rniɣ-as lmelḥ, ifelfel aberkan, akka i twalam. Hatay. Dagi ad s-rnuɣ ifelfel azeggaɣ, paprika. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ, akka i twalam, ur tewwiḍ ara tɣenǧawt-nni n lqahwa n paprika. Dagi rniɣ-as curcuma. Dagi rniɣ-as les herbes de Provence, neɣ le thym, ayen i tḥemmlem, neɣ le persil, lmeɛdnus. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Dagi gezmeɣ-d tirɣulin neɣ les champignons. Heggaɣ-tent-id ar yiwet n lǧiha. Dagi ṭṭfeɣ-d tidmert-nni uyaziḍ, le blanc de poulet. Hatay akka i twalam, gezmeɣ-tt diɣen d les petits morceaux. Dagi xedmeɣ-as lmelḥ, ifelfel aberkan. Yetteffeɣ-d yiwen n le gratin d aẓidan, yernu mačči d ayen iweɛren, dqiqa ad t-id-teswejdem. Ad s-id-ternum une petite salade. Hatay dagi ad s-id-rnuɣ paprika, ifelfel azeggaɣ, curcuma, ciṭuḥ kan, nnefṣ tɣenǧawt-nni lqahwa. Dagi rniɣ-as les herbes de Provence, rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt la moutarde, snat tɣenǧawin timeqqranin la crème fraîche neɣ la crème liquide, ayen i wen-iwejden deg uxxam, neɣ ma ur tesɛam ara, xedmet-as yaourt nature, les yaourts-nni nature. Dagini, ma tesɛamt lweqt, mi txemmemt akkagi, ɣummemt-tt, terramt-tt ar ufrijider nnefṣ n ssaɛa, ssaɛa, akken yeqqim yelha. Dagi nekk ur sɛiɣ ara lweqt, xedmeɣ-t-id kan, xedmeɣ-as kan imir akk la marinade-nni, ssewweɣ-t-id tout de suite. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xedmeɣ ciṭuḥ n wudi. Dagi ad ɛeddiɣ ad ssewweɣ le blanc de poulet-nni. Akka i twalam, ḥekmet-as, semḥut-iyi i lgaz, i wakken ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Dagi ṭṭfeɣ-d le plateau ara nerr ar lfuɣ. Dagi lbaṭaṭa-nni-inu tewwa, akken i twalam. Ma twalam ur tewwa ara, xedmet-as tadimt, i wakken ad s-d-tefk la vapeur, dqiqa ad teww lbaṭaṭa-nkent. Nekkini dqiqa tewwa, ḥekmet-as, nniɣ-d i lgaz, xaṭer ma tceɛlemt-as mliḥ mliḥ i lgaz, ad kent-id-tciḍ daxel ur tettewwa ara. Dagi daxel lmeqli-nni toujours, rniɣ-as ciṭuḥ kan n wudi, rniɣ-as tibṣelt tameqqrant neɣ snat tbeṣlin timecṭuḥin, gezmeɣ-tent akken i twalam s teɣzi. Yeqla-d ciṭuḥ, rniɣ-as tirɣulin-nni neɣ les champignons, akken i gezmeɣ diɣen d les petits morceaux. Rniɣ-as tifelfelt n ṭerci, tazeggaɣt neɣ tazegzawt, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Neɣ ma ur tesɛamt ara, ur s-xeddmemt ara. Xedmet-as kan lebṣel. Dagini, mi yeqla mliḥ, twalamt les champignons-nni, lebṣel-nni yewwa, ifelfel-nni, c'est à la fin ara s-ternumt ticcert. Xaṭer ma txedmemt-as ticcert, ad kent-tecciḍ ticcert-nni, rriɣ-tt i la fin i wakken ad teqqim rriḥa-nni n ticcert à la fin. Voilà, daymi tt-ǧǧiɣ ticcert-nni armi d la fin. Hatay dagini dayen ad ssexsiɣ. Dagi ad t-id-rnuɣ sufella lbaṭaṭa-nni akka i twalam. Voilà, la première couche, semḥut-iyi, d les pommes de terre. La deuxième couche, rniɣ-as-id akka i twalam lebṣel-nni, ad s-yefken lgu mliḥ mliḥ i lbaṭaṭa-nni, i le gratin-agi. À la fin, dagini, ad s-id-rnuɣ le blanc de poulet-nni, semḥut-iyi, d aneggaru. Hatay akka i twalam, xedmeɣ-as la crème fraîche-nni i le blanc de poulet-agi-nni, i wakken ur ɣ-id-yetteffeɣ ara d akiwan. Daymi s-rniɣ snat tɣenǧawin-nni timeqqranin, la crème fraîche neɣ la crème liquide. Dagi ṭṭfeɣ-d snat tmellalin, semḥut-iyi. Ad s-rnuɣ dagini la crème liquide, akka i twalam, i wakken le gratin-a ur ɣ-id-yetteffeɣ ara d akiwan. Voilà, dagini ad rwiɣ kullec, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ le thym neɣ les herbes de Provence, ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec, et à la fin smireɣ sufella le blanc de poulet-nni. Dagi ceɛleɣ-as déjà i lfour à 200 degrés. Ad nplaṣi le four, semḥut-iyi, le plateau-nneɣ au four, alamma twalam sufella yuɣal-d akken d azeggaɣ. Twalam, dayen yuɣal-d d azeggaɣ, dayen yewwa. Akken teẓram kullec yewwa. Hatay dagi mi smareɣ akken le mélange-nni, timellalin-nni akked la crème liquide-nni, ad s-ternum sufella le gruyère, le fromage râpé, neɣ nekkini xedmeɣ-as la mozzarella. Yemleḥ, yelha mliḥ mliḥ i les gratins. Placiɣ-t au four à 200 degrés. Yeqqim akken à peu près waḥed 20 minutes. 20 minutes i lfour. Yuɣal-d akkagini le fromage-nni yefsi, yuɣal-d akkagini d azeggaɣ sufella. Dayen yewwa. Akken i wen-d-nniɣ, kullec yewwa. Yetteffeɣ-d le gratin-nni-d d aẓidan. Hatay ad s-id-ternum une petite salade. Akken twalam, yella lbaṭaṭa deg-s, yella lxeḍra, yella uksum deg-s, kullec. Hatay ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo. S tezmert-nwen.